Takulandirani ndipo madzulo ano muli ndine Robert Kaluwa. Tione mitu ya Nkhani Msabatayi tisanapitirire. President Chakwera watsekulira ntchito yopereka katemera wa COVID-19 kenako anakachezera Dr. Bakili Muluzi. Nthambi ya mabwalo a milandu yachotsa ntchito Magistrate Benedicto Chitsakamire ndi ena awiri. Bungwe la TUM layimitsa kunyanyala ntchito komwe aphunzitsi akhala kuchita sabata zitatu zapitazi. Ndipo mzamasewero Nyamilandu walephera kuteteza udindo wake mu bungwe la FIFA. Tili ndi izi ndi zina zambiri takhala pomwepo. Tiyambe ndi nkhani yoti lachinayi Msabatayi, President Lazarus Chakwera anatsogolera anthu mdziko lino mu ntchito yopereka katemera wa COVID-19. Poyankhula atalandira katemerayi kuzomba, President Chakwera anati katemerayu ndi wabwinobwino. Pamwambowu, President Chakwera analengezanso kuti dziko la India ndi mabungwe ena alonjeza kuthandiza dziko lino ndi katemera onjezera kuti anthu ambiri apeze mwayi wa katemerayu. Alex Banda anaonerera mwambowu ndipo wadzani report. March mchaka cha 2021 mtsogoleri wa dziko lino President Lazarus Chakwera anakhazikitsatu mbiri pokhala Malawi woyamba kubayidwa katemera ameneyo wa AstraZeneca kuti Amalawi atetezeke. Mawu ake mtsogoleri wa dziko linoyu anati katemerayu ngodalirika ngoti ateteze miyoyo ya anthu komanso afikira wina aliyense. Anthu asafalitse mbiri zabodza zokudza katemerayu. Akatswiri athu a sayansi afufuza kale ndipo atsimikiza kuti katemerayu ngothandiza ndipo ngati chitsanzo ine ndi azanga amene mwaona kutsogolo kuno tili okonzeka tadzipereka kuti bayitse katemera ameneyo. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda komanso bambo akunyumba kwawo omwenso anakhalapo mkulu wa mabwalo mdziko muno Richard Banda nawo anabayitsa nawo katemerayu. Mkulu wa mabwalo Andrew Nyilenda ndi mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno General Vincent Nundwe nawo alandira katemera wa AstraZeneca motsatira chitsanzo cha mtsogoleri wa dziko linoyu. Mafumu ndi atsogoleri a mipingo nawo anatenga nawo mbali. Tinayankhula ndi atsogoleri a mipingowa. Ndikupempha Khristu, ndikupempha anthu akufuna kwabwino, tiyeni timulandire katemera kuti titeteze moyo wanzathu komanso titeteze moyo wathu. Ndalandira ine katemera ndikufuna kukhala moyo sindikufuna kufa yaye. Palibe choopsa ndi vaccine ameneyu, palibe zonse zija zimene zikuyankhulidwa zopanda pacho. Ndi vaccine monga wina aliyense amene talandira moyo wathu. Akazembe a maiko ena ndi mabungwe kuphatikizapo a Robert Scott yemwe ndi kazembe wa dziko la America komanso kazembe wa mabungwe apa dziko lonse ya United Nations kuno ku Malawi a Maria Jose Torres alimbikitsa Malawi kuti abayitse katemerayu. Nduna yoona za umoyo akhombeza kandodo chimonda achenjeza akuluakulu a za umoyo kuti asagulitse kwa aliyense katemerayu ndipo anthu akuyenera kulandira mwaulere. Tapempha zathu kuchipata kuti chonde tisamveko kuti wina apangako business pakatemera ameneyu ayi. Komanso ndapemphe akuchipatala kuti chonde apase anthu okhaokhawa amene tiwayike kuti akhale oyambirira. Tisamve kuti wina wanyamulapo ayi afuna akaperekeka kwa mjombake kapena kwa atsibweni ayi. Onse omwe alandira katemera woyambayu akuyembekezeka kulandiranso katemera wachiwiri pakati pa sabata 8 ndi 12. Dziko lino likuyembekezera kulandira katemera wina wa AstraZeneca 1,400 ndipo dziko la India ndi bungwe la African Union aperekanso katemera okwana 150,000. Mlomo Zodiak ndine Alex Banda. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima nainso analandira katemerayu lachinayi masana mu mzinda wa Mzuzu. Angela Mkandawire anaonerera mwambowu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima wati iye ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera achita chisankho chotsogolera Malawi pobayisa katemera wa COVID-19 pofuna kuthetsa manong'onomo komanso nkhani zabodza zomwe zimayankhulidwa mokhuzana ndi katemerayo. Iwo ati dziko la Malawi linasankha katemera wa AstraZeneca kamba kuti ndi wabwino komanso osavuta kusunga. Achilima ati anthu omwe akunena zoyipa za katemera wa COVID-19 ndi atumiki a Satana omwe akufuna kusokoneza anthu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyi atalandira katemera, wachiwiri kwa nduna yoona za umoyo ya Kriste Kanyaso, oyimira bungwe loona za umoyo WHO mdziko muno, oyimira amipingo, sukulu za ukachenjede, oona za maufulu a anthu, aza umoyo, mafumu komanso andale kungotchulo chepa anatenga nawo gawo pobayisa katemerayo.
inkosimbelwa 5 ya boma la Mzimba tinayankhula nayo itangobayitsa katemerayo. Choyamba ndalandira vaccine wanga katemera wangayi ndipo mmene ndikuvera ndi mmene ndimavera masiku onse palibe china chilichonse chimene ndikumva chosiyana. Zolankhula sizimalephera anthu akhala kulankhula zosiyana kufuna kusocheresa mtundu wa Malawi kuti asatetezeke, koma katemera ndauti akubwera kuti atithandize kuonjezera chitetezo chathu cha mthupi, ndipo ndikupempha Malawi tonse kuti tipite maunyinji wathu tipite kukalandira katemera ameneyi. Poyankhulapo pamwambo wachiwiri kwa nduna yoona za umoyo wa Khristu Kanyaso anali kubwera kwa katemerayo kusachititsa anthu kutayirira kutsatira ndondomeko zomwe mayiko onse anakhazikitsa pofuna kupewa kutenga komanso kupasulana kachirombo ka corona. Boma lati kudzera mu ntchito yogawa katemerayo yomwe igwire ndi mabungwe ena kuphatikizapo WHO lakhazikitsa kale National COVID-19 Plan, ndondomeko yomwe zitsatidwa kuti katemerayo afikire onse oyenera kulandira. Malo mwa Zodiak. Ndipo lachisanu President Lazarus Chakwera anakachezera mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi ku nyumba yawo ku BCA mu mzinda wa Blantyre. Cholinga cha ulendowu siudziwika kwenikweni. Kuchokera ku Blantyre, Alex Banda anatipatsira ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera alitu mchigawo chino chakumwera, ndiye patachoka kuzomba anali kusanjika Paris, ndipo tinaona kuti zoti makachetechete opanda asilikali ochuluka komanso zomwe mtsogoleri amayenda nazo kupita ku BCA komwe kuli nyumba ya mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi. Ndiyetu msonkhano umenewu pakati pa Dr. Lazarus Chakwera ndi mtsogoleri wakale Dr. Bakili Muluzi sunalitu pa chikonzero chomwe timadziwa ngati Nkhani kuti mtsogoleri ameneyu akupita kukakumana ndi mtsogoleri wakale, poti anthuwa ndi atsogoleri akuluakulu omwenso amatsatira. Ndiye titafika kuno tinapeza kuti ayi msonkhano uli mkati, komanso zomwe akukambirana sizinadziwike kwenikweni, kuti mneneri wa nyumba ya boma Brian Banda sanafune kuti atiwunikirepo, koma nkupeza kwathu State House komanso unduna za umoyo unanena kuti unaitana Dr. Bakili Muluzi kuti atenge nawo mbali pobayitsa katemera uyu wa AstraZeneca yemwe tikuyembekezeka kulandira ngati Malawi, koma mtsogoleri wakale Dr. Bakili Muluzi kunalibeko. Ndiye mwina kubwera kwa lero tikupenekera kuti ndi chikonzero chimenecho kuti adzamulimbikitse mtsogoleri ameneyu kuti atenge nawo mbali pofuna kuonetsetsa kuti pakhale umodzi polimbana ndi matenda amene wa COVID-19. Ndiye pakadali pano kuyembekezabe kuti tidziwe kuti kodi mtsogoleri ameneyu amadzakambirana chani ndi mtsogoleri wakale Dr. Bakili Muluzi. Lolemba pa 8 March dziko lino monga mayiko onse linakumbukira nawo tsiku la amayi, ndipo ngati mbali imodzi yokumbukira tsiku lachinayi madzulo atolankhani achizimayi anacheza ndi akazembe a mayiko komanso nthumwi za mabungwe osiyanasiyana ku Lilongwe. Pamwambowu mabungwe a European Union ndi United Nations dziko lino anati nyumba zofalitsa ndi kuwulutsa mawu sizikudalirabe amayi pa za maudindo, ponena kuti nyumba zambiri zofalitsa nkhani zilibe amayi ochuluka maudindo akuluakulu. Chakalini Shema anali komweko ndipo analemba ripoti. Yemwe mabungwe ya Gender Links, Gender Media Southern Africa Network komanso Gender Media Diversity Lab South Africa anachita wapeza kuti amayi ndochepa kwambiri ku ntchito zofalitsa nkhani m'dziko lino. Kafukufukuyi anapeza kuti amayi kuno ku Malawi amene agwira ntchito yofalitsa nkhani ndi 41% yokha poyerekeza ndi 59% ya abambo pa ntchito iyi la Africa komanso kuno ku Malawi. Izi malinga ndi mabungwe a EU komanso UN ndizopereka mwayi ochepa kwambiri woti nkhani zokhudza amayi zizimveka bwino makamaka mbali ya nkhanza zimene akumana nazo. Mkulu wa nthambi ya amayi m'bungwe la UN kuno ku Malawi Clara Anyangwe wati mmene zinthu zili pakadali pano kuti dziko lino lili ndi chiwerengero chochepa cha amayi pa ntchito yofalitsa nkhani komanso maudindo ku nyumba zofalitsa nkhani sizikupereka chiyembekezo ku nkhani za nkhanza zimene amayi ndi asungwana akupitirira kukumana nazo madera osiyanasiyana m'dziko lino. Ndipo kumbali yake mkulu woyendetsa ntchito za bungwe la EU kuno ku Malawi Aurel Vatat wati kusapatsa amayi ochuluka mwayi ku ntchito zofalitsa nkhani m'dziko lino komanso maudindo ku nyumba zofalitsa nkhani kwachititsa kuti bungwe lawo likonze ndondomeko ya mmene amayi amene akugwira ntchito yofalitsa nkhani m'dziko lino angathandizikire pa ntchito zawo. Padali pano wapampando wa bungwe loona za ufulu wa atolankhani m'dziko lino Misa Teresa Ndanga wayamikira ndondomeko zimene mabungwe ngati EU komanso UN kuphatikizapo ofesi za akazembe amayiko ena ali nazo pofuna kutukula atolankhani makamaka kumbali ya amayi m'dziko lino. Zokambirana zomwe zinachitikira lachinayi madzulo ku Lilongwe pakati pa akuluakulu amabungwe
mayiko akunja komanso ofesi za akazembe amayiko ena kuno ku Malawi omwe ndi achizimayi ndi atolankhani achizimayi mdziko lino anazikonza ngati mbali imodzi yokondwerera tsiku la amayi pa dziko lonse. Ndine Jacqueline Shema, malo mwa Zodiak ku Lilongwe. Msabatayi nyumba ya malamulo yavomereza ndondomeko ya chuma choboma yapakati pa chaka cha 2.3 yokwanira 2.3 trillion kwacha 2.3 million kwacha. Nduna ya zachuma Felix Mlusu yati ngakhale kuti mliri wa corona omwe wasokoneza chuma, boma likuchita chilichonse chotheka kuti chumachi chibwerere mchimake. Chimwemwe padatha anatipatsa ripoti. Lachinayi nyumba ya malamulo yadutsitsa ndondomeko ya chuma ya ndalama zokwana 2.3 trillion kwacha. Ndondomeko ya chumayi anayikweza kuchoka pa 2.1 trillion kwacha pomwe nduna ya zachuma Felix Mlusu anayipereka mu nyumbayi sabata zingapo zapitazo. Aphungu anatenga nthawi yochuluka kufunsa mafunso nduna ya zachumayi pa zifukwa zina zomwe zachititsa kuti maunduna ena ngati unduna wa zankhalango ndi chilengedwe komanso wa migodi ulandire ndalama zochepa. Phungu mmodzi yemwe anafunsa izi ndi Abesta Awali akuzomba Central omwe anati ndi odabwa kuti ndalama zopita ku unduna wa zachilengedwe azichepetsa. Koma nduna ya zachuma Felix Mlusu anati izi ziwunikiridwa bwino mu ndondomeko ya chuma ya mchaka cha 2021-2022. Ndi kuzadi kuti ma members of parliament dandaula ku nyumba za mafumu. Ine ndatsimikizira kuti nyumba za mafumu zimene boma lapitali linayamba ngakhale kuti sana zipatse ndalama kuti apangire ntchito imeneyoyo, ifeyo tikupeza ndalama tsopano kuti tigwire ntchito imeneyoyo. Papa mpando wa komiti yona zachuma mu nyumbayi ya Gladys Ganda anati ndondomeko ya chumayi yayikira ku mtima zina zomwe ya Malawi akhala akuyembekezera. Zokambirana za nyumbazi opanda mavuto na ndiyena chifukwa timuona anthu akuboma amayankhula bwinobwino, ma-MP akuboma, ma-MP okutsutsako anayankhula bwinobwino pereka nkhawa zawo ndemanga zawo kwa nduna kuti azione bwino. Nduna sana zitengeko zambiri ndikhupa kuti mwina bachiti kubwera zimene mamemba adandaula zija anduna azibweretsa poyera kuti azikonza. Maunduna ena omwe ndalama zawo azichepetsa ni nduna ya zankhalango ndi chilengedwe, unduna wa zamigodi, nthambi ya Law Commission, pomwe ndalamazi maunduna ena sizinachepe kapena kuzonjezera, pomwe maunduna ena ndalamazi aziwonjezera. Kuchokera kuno ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe, ndine Chimwemwe Padatha. Bungwe loyang'anira nthambi ya mabwalo a milandu mdziko lino yayotsa ntchito oweruza milandu awiri aku mabwalo a magistrate kuphatikizapo magistrate wakuzomba a Benedicto Chakwera kamba kosatsatira malamulo pogwira ntchito. Mlembi wa nthambi ya mabwalo a milandu a Gladys Kondwe atsimikiza nkhani koma anakana kufotokoza tsatanetsatane wake. John Paul Kayuni ali ndi nkhani yonse. Nkhani yonse inayamba ndi loya wa Dr. Thompson Mpinganjira Alusungu Gondwe omwe anayenda usiku kuchoka ku Blantyre kupita kuzomba kukafuna chigamulo cha bwalo. Mu chigamulo chake chomwe anapereka pakati pa usiku, Senior Resident Magistrate Benedicto Chakwera anatsutsa zifukwa zomwe bungwe lothana ndi ziphuphu ndi katangale ACB linapereka kuti limange Ampinganjira. Kenako anachotsa kalata yolamula kuti Ampinganjira wamange yomwe bwalo lina la magistrate lidapereka. Izi zinabweretsa mafunso ambiri okhudza malamulo, maka pa nkhani yoti ngati kuli kotheka kuti magistrate nkutsutsa chigamulo cha magistrate mzake. Nkhani iyi itapita ku bwalo lalikulu, oweruza milandu Judge Dorothy Nyakaunda Kamanga anagamula kuti a magistrate Chakwera alandire mwambo. Pano bungwe loyang'anira mabwalo a milandu mdziko lino la Judicial Service Commission lachotsa ntchito magistrate Chakwera. Mlembi wa mabwalo a milandu mdziko lino a Gladys Kondwe watsimikiza za kuchotsedwa ntchito kwa magistrate Chakwera koma wakana kufotokoza tsatanetsatane wa nkhaniyi. Ngakhale izi zili choncho, Zodiak yapeza kuti magistrate Chakwera amuchotsa kamba kosagwira bwino ntchito komanso kusatsatira malamulo pa ntchito malinga ndi nkhani ya Mpinganjira. Kupatula magistrate Chakwera, bungwe loyang'anira mabwalo a milanduli lachotsanso ntchito magistrate Trust God Mkandawire wa ku Edingeni Magistrate Court kamba kosagwira bwino ntchito, kusatsatira malamulo pa ntchito komanso kujomba ku ntchito. Magistrate winanso a Cecilia Malemya amukakamiza kupuma pa ntchito kamba kuti anasokoneza ndalama. Malo mwa Zodiak, ndine John Paul Kayuni. Mukuonera nkhani Msabatayi ndipo ndi zambiri posachedwa apa takhani pomwepo.
hurt? Yeah. Does your toothpaste contain sage, eucalyptus, myrrh, chamomile? All that in one toothpaste? Yes, try Colgate Herbal. Colgate Herbal contains nature's best herbs and Colgate's fluoride technology to give you strong teeth and healthy gums. Ah, Colgate Herbal. Let's go. Colgate Herbal for strong teeth and healthy gums naturally. takulandiraniso ndipo madzulo ano muli ndine Robert Kaluwa. tiyentionenso mitu ya nkhani zathu. President Chakwera watsekulira ntchito yopereka katemera wa COVID-19 kenako anachezera Dr. Bakili Muluzi. Nthambi ya mabwalo a milandu yayutsa ntchito Magistrate Benedicto Chitsakamire ndi ena awiri. Bungwe la TUM layimitsa kunyanyala ntchito komwe aphunzitsi akhala kuchita nsabata zitatu zapitazi. Ndipo mzamasewero nyamilandu walephera kuteteza udindo wake mu bungwe la FIFA. Tipitirire ndi nkhanizi lolemba Msabatayi yomwe ikuthayi bungwe loona za ufulu wa aphunzitsi pa ntchito la Teachers Union of Malawi linalengeza kuti layimitsa kunyanyala ntchito komwe aphunzitsi akhala kuchita nsabata zitatu zapitazo boma kudzera komiti yoona za COVID-19 litawauza kuti likukonza zowapatsa ndalama yonse ya COVID-19 pakamodzi kuti agulire zipangizo zozitetezera. Nayo chimwemwe padatha ndi zambiri. Bungwe la Teachers Union of Malawi ndi unduna za maphunziro agwirizana kuyimitsa kaye kunyanyala ntchito komwe kwatha sabata zitatu. Mupangano lawo unduna za maphunziro walonjeza kuti aphunzitsi ayamba kulandira ndalama zomwe undunawo umayenera kuti ugulire zowatetezera ku nthenda ya COVID-19 malo mwa ndalama ya ukaziwotche yomwe amafuna. Aphunzitsiwa amafuna ndalama ayikamba kugwira ntchito nthawi yomwe nthenda ya COVID-19 ikupitirira kufala. Bungwe la TUM lakhala likuchita zokambirana ndi unduna wa maphunziro koma zinalephera kuphula kanthu zomwe zinachititsa kuti komiti ya mu nyumba ya malamuloyi ilowererepo. Abrens Kaisi ndi mmodzi mwa wapampando a komitiyi. Ifeyo tipanga make sure kulondoloza zimene tagwirizana apa kuti kodi zagwira komanso sinkhani yokhala imene tinene apa tizikhala betiri olondoloza pa zina zimene aphunzitsi akhala kudandaula. Mmodzi mwa mamembala a bungwe lomwe mtsogoleri wa dziko lino anasankha loona za COVID-19 a Inosensia Chirombo wati mbali ziwirizi zikudikira ganizo la gulu loona za nthenda ya COVID-19 kuti aphunzitsiwa azilandira ndalama zingati. Minister of Education ayenera kukhala pansi ndi kuona kuti kodi sanitizer amapereka amakhala ndalama zingati nanga mask imakhala ndalama zingati kuona kuti mphunzitsi agwiritse ntchito miyezi itatu zikwana ndalama zingati ndi pamene tikadziwe kuti ndalama zonse kwa mphunzitsi mmodzi. Koma mtsogoleri wa bungwe la TUM Awire Malimba wati bungweli lapereka sabata ziwiri kuti unduna za maphunziro ubwere poyera ndi kufotokoza bwino pa ndalama zomwe iwo akuyenera kulandira. Ngati boma silikonza zimene tagwirizana aphunzitsinso abwera ku strike pamenepo tinene mosindika kwambiri kuti strike sikuti atheratu komano tikungobembekeza kuti boma pa mawu awo apakamwa anena kuti apasa 1 week kuti aone kuti zikhala mota ndefe tikupembeza 1 week yo kuti abwere ndi chogwirika bwinobwino. Kukokana kokhudza ndalama ya ukaziwotche kwakhudza maphunziro koma aphunzitsi tsopano akuyembekezeka kubwerera mu sukulu lachiwiri pa 9 March. Kuchokera ku mzinda wa Lilongwe ndine Chimwemwe Padatha. Mu nkhani za malonda lolemba madzulo bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lalengeza zakukwera mtengo wa mafuta agalimoto mdziko lino. Petro tsopano akumugulitsa pa mtengo wa 899 kwacha kuchoka pa 834 kwacha. Diesel wachoka pa 826 kwacha kufika pa 898 kwacha pa lita, pomwe parafini tsopano ali pa 719 kwacha kuchoka pa 613 kwacha pa lita. Mneneri wa bungwe la MERA Fitina Konje wati kukweraku kwachitika kamba kakutsika mphamvu kwa ndalama ya kwacha ya dziko lino. Ndipo Andrew Viano anali kumsonkhano ndipo wadza ndi ripoti. Mneneri wa bungwe la MERA Fitina Konje alengeza kuti mitengo ya mafuta ayikweza chokera pamene anakwezera makamaka mu December kufika pa mtengo watsopano imene ayika padakali pano. Iwo ati zizachitika chifukwa choti ndalama ya kwacha yafika mphamvu ndi pafupifupi 1% komanso kuti mitengo ya zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo mafutawa pa dziko lonse lapansi yakwera. Mitengo ikakwera Malawi kunonso akuti zimayenera kuti kuchitika choncho chifukwa chake akweza
mitengo imeneyi. Ndiye mitengo yatsopanoyi petrol azimugulisa kuyambira 899 kwacha kuchoka pa 834 kwacha omwe adakali pano. Diesel azimugulisa pa 898 kwacha kuchokera pa 826 kwacha omwe adakali pano. Ndipo parafini azimugulisa pa mtengo wa 719 kwacha kuchokera pa 613 kwacha. Gasi azimugulisa pa 1952 kwacha kuchokera pa 1880 kwacha omwe adakali pano. Ndipo mafuta ja andege mtengo wachoka pa 666 kwacha kufika pa 721 kwacha. Ndipo kuchireka airport mtengo wachoka pa 613 kwacha kufika pa 607 kwacha. Izi malinga ndi mneneri wa mera apa kugwira ntchito 12 koloko usiku wa lero. Ndipo mnyumba ya malamulo lachisanu boma lalengeza kuti lathetsa mgwirizano omwe boma la DPP linasiya ndi kampani ya Muli Brothers pa nthawi yomwe banki ya boma ya Malawi Savings ankayigulitsa. Malingana ndi nduna ya zachuma Felix Mlusu, makampani 13 zomwe zinali ndi ngongole ku banki, kampani ya Muli yokha inali ndi ngongole ya 10.5 billion kwacha, pomwe enawa anali ndi 1.5 billion kwacha. Mtolankhani wathu Western Gura anali ku nyumba ya malamulo ndipo analemba ripoti. Mchaka cha 2015 boma linagulitsa banki ya Malawi Savings MSB ku banki ya FDH, komwe kampani zina zinali ndi ngongole zikuluzikulu. Imodzi mwa kampanizi ndi ya Muli Brothers yomwe inali ndi ngongole ya 10.05 billion kwacha, mwa kampani 13 zomwe zinali ndi ngongole ya 1.08 billion kwacha. Poyankha funso la phungu wa dera lakumwera mboma la Lilongwe Peter Dimba pa nkhani yokhuza momwe ntchito yotolera ngongole za kampani zomwe zinali ndi ngongole ku MSB ili, nduna ya zachuma Felix Mlusu yati ngongole ya kampani tsopano yafika pa 10.5 billion kwacha, yomwe malingana ndi mgwirizano omwe inasayinira ndi boma la DPP, kampani ya Muli inayenera kubweza 5 million kwacha pa mwezi, kutanthauza kuti inayenera kubweza ngongoleyi mzaka 167. Amlusu ati ntchito yotolera ngongolezi yomwe kampani ya Muli inabweza 70 million kwacha yokha inkakumana ndi mavuto monga kulowerera kwa boma komanso kunyinyirika, zomwe zinachititsa kuti mbali ziwirizi zisayinire mgwirizano omwe Adimba anati ndikuba masanasana. Iwo anaonjezera kuti ngakhale boma linapeza kampani yotolera ngongoleyi, boma la DPP linkachita zinthu mozembera kampaniyo. Ndalama zimenezi zibwezeredwe ku boma kufana ndi za Amalawi. Ndefe chimene tikupanga tangwa ifonsanso kampani imene boma lapitali lidapanga kuti liyambenso kufufuza ndalama zimenezi kuti tionetsetse kuti ndithu zabwezeredwa ku boma pakuti ndalama za Amalawi. Pazifukwazi Amlusu ati boma lathetsa mgwirizano omwe anawusayinira pa nthawiyo, omwe kampani ya Muli inayenera kubweza ngongole ya 167 billion kwacha, ndipo ikambirana ndi kampaniyi kuti apange mgwirizano watsopano obwezera ngongoleyi. M'malo mwa Zodiak, ndine Western Guta. Tsopano tione nkhani za masewero. Kumatero Msabatayi, mtsogoleri wa bungwe la famu wotonya milandu, walephera kuteteza udindo wake ngati membala wa komiti yayikulu ya bungwe la FIFA pa chisankho chimene chachitika lero mu mzinda wa Rabat mdziko la Morocco. Nyamilandu wapeza mavoti 5 okha, pamene Amaju Pinnick wa ku Nigeria amene amapikisana naye wapeza mavoti 43. Sampanda ali ndi zambiri mu ripoti. Ngakhale atsogoleri oyendetsa mpira m'mayiko a Zambia, Gambia, Kenya komanso Tanzania amene anali nawo mu mpikisanowu analengeza nthawi yokutayitha kuti sapikisana nawo pa chisankhochi, zinavutabe kwa Nyamilandu amene anasankhidwa koyamba mchaka cha 2017 kuti akwanitse kupitiriza kukhala membala wa komiti yayikulu ya bungwe loyendetsa mpira pa dziko lonse la FIFA pa chisankho chimene chachitikira mu mzinda wa Rabat ku Morocco, kamba kuti mtumwi ku chisankhochi zasankha mtsogoleri wa bungwe loyendetsa mpira mdziko la Nigeria, Amaju Pinnick wapeza mavoti okwana 43 pamene Nyamilandu wapeza mavoti okwana 8. Mmodzi mwa akatswiri olankhulira nkhani za mpira wa miyendo George Kaudza Masina wati sakudabwa ndi zotsatira za chisankhochi. Palibe chimene tadabwa nacho kunoko ngati Malawi. I think tinadziwira tukale kuna kuti wathuyi kwake kwata. Mukamapita ku chisankho mmakhala kuti mukudziwa kuti okavota ndi angati, andi mmakhala mukuwerengeratu kuti
wathu andi support ya mavoti oterewa o maiko oterewa komanso mukhoza kuona kuti awotanya milandu amapanga zinthuzi maiko eni momoti awupangise kuti ngakhenso boma lilowererepo ndi kukachita kukaperekako support pachifukwa chimenechi aluza momvesa chisoni kwambiri. Pakadali pano chikwaya cha migodi mdziko la South Africa a Patrice Motsepe amenenso ni mwini wake wa timu ya Mamelodi Sundowns awasankha kukhala mtsogoleri watsopano wa bungwe la CAF. A Motsepe amene ali ndi zaka 59 alowa m'malo mwa mtsogoleri wakale Ahmad amene sanali ololedwa kupikisana pa chisankhochi kamba kuti ali pa chilango chosachita china chilichonse chokhudzana ndi mpira wa miyendo kwa zaka ziwiri. Abonso ndiye pamapeto pa nkhani zathu Msabatayi, koma tisanapite tionenso mitu ya zina mwa nkhani zikuluzikulu. President Chakwera watsekulira ntchito yopereka katemera wa COVID-19 kenako anachezera Dr. Bakili Muluzi. Nthambi ya mabwalo a milandu yayotsa ntchito Magistrate Benedicto Chitsakamire ndi ena awiri. Bungwe la TOM layimitsa kunyera ntchito komwe aphunzitsi akhala kuchita sabata zitatu zapitazi. Muzamasewero nyamilandu walephera kuteteza udindo wake mu bungwe la FIFA. Werengani zambiri pa tsamba lathu zodiakmalawi.com ndipo kumbukirani kuziteteza ndi kuteteza ena potsatira njira zonse zopewera nthenda ya COVID-19. Munali ndine Robert Kaluwa. Now experience 4G speeds on your 3G device with the Airtel 4G Pocket Wi-Fi. Let's take a moment to talk about money. Life can get a little pricey out there. The passing pleasure of a restaurant meal. A fleeting fast food feast. Or those sports magazines you never really finish. But what if you got to watch the big game